On allait s'embrasser. Est-ce que ça allait changer quelque chose? Putain, j'ai rêvé de quoi, moi? Le délire, il est parti trop loin. Une pomme rouge, un nouveau voisin trop beau mais bizarre, un pouvoir alligato. Mais d'où me viennent tous ces trucs? C'est quoi ce bruit? Recule, t'as de la marge! C'était lui qui était dans mon rêve! Ah, c'est bon? Ouais, c'est bon! Maman? Oui? C'est qui les gens dehors? Nos nouveaux voisins, ils viennent d'arriver. Et si c'était prémonitoire? Tu veux que je les appelle pour les inviter à manger ce soir? J'ai discuté avec eux, ils sont trop sympas. Non, non, surtout pas. Étienne! Étienne?